Nonya nkemonto nonya nere, nkomobekera ase amasio aruga aa kabisa, timorora nonya ni nonya mbwane iga. Ekero nachia kona ko koyoga ase akoyoga gochia, tabasa kore kondetera amang'ana iga iga, gochia bono omanye bono mogusu one orenge egento ekebe egento ekebe omoibi, bono otigire obeire omuya bono, obeire omwana omuya oko orentire abanto baye bono buya iga bono goikera, naende ache okobeta ebiara. Tingocha kogania gento eke inche na inche nangire pi, inche misati nangire pi, naende tingoitaba, nakanire. Aye egento ki ogokora, kende gionsi ke keria okorora iga iga, rora ng'a naki na bono omonto omonene ore, naye rora ng'a naki okwerenda, kemonto tabasa koreta iga iga ache gochi gocha kono gokorera cheche. Naende tiga tiga araiche arebe amarogoba, naende chibagi echio chiaye chire nyomba iga nkochituguta gochia aria motebi bwatia bwatia omo omonto oyio. Ogende gochia ase okoenda gochia, rende bono gasareti korwa aria bwoye, ase asareti korwa, naende bono amagocho ache gocha gokora egesieri, tinkogania bobe. Igo aye renda, aye mwao ore, aye tori omong'ina o kemonto, aye tori omong'ina one, aye tori omong'ina o nyoko iga iga, aye iga ore omong'ina oyo omogusu. Igo lasima togosike, naende lasima keminto nere agosike, na onde bwensi lasima agosike, aye no aye bono nomong'ina bw'omonyene, tintageti nakane amang'ana angeche bobe, angeche ng'a ng'aki ngokora nyore kemonto bono iga bobe, bono nkomobata buna buna intwe tware komita emeseke omooto, ni momite momite mpaka a- a- abwenere, mwana oyo ng'aki naki anchandire, yaani ituko ndiyo ituko ndiana goeta. Yaani ntarochi ama omwana oko naki nakamokineti buya. Togoisaransa buya nkoranderie Erangi ekerogo. ekerogo aye, rangeria ekerogo kero kero Yerusha! Retera ango omogeni ore aye ekerogo, Eh bono. ekanya tokwane. Korende chindaru echio omogambi, uh naye oche ogingere chindaru. Bono abagambi keita. Aye oche otige chindaru Omanyete omokuba oria andangeria aria ogontebia naki. Eh bono, naye ogoteba ng'a sisi mwake mogorire na sisi ne chindaru echi tata. Sisi andangeria ekero abwate omokutano aria, Eh. korangeria omogambi Nyakerura, Eh. korangeria omogambi Enoku, Eh. korangeria omogambi Na barabwo nabo babwate chindaru buna aye? Yaya omanyete nkanyora ng'a inche ekenyoro kiane inche nsibeti bwana Oh. maru taiyo. Igo nokobwate chindaru egasi ero mbuya ere. Egasi mbuya ere. Aya aya igo mbuya ere. Mm. Bono anyway, inde tosare insa. Mm. Omanyete amang'ana ande ngochia gokora. Alright. Buna kwangerete ase esimi na igoro ya omong'ina oyo, Mm. na ase omwana oye are. Mm. Bono tokogenda tobone abanto bagokora uchunguzi gete iga. Mm. Lakini tindi kwana mbegete yanga echi chiaito echi etimu togosapoti kabira eye. Mm. Naende abase korokana buna ekijana kende igo. Mm. Aye ndetere egoti yao ende yonsi korwa aria, nonye omogaso kororete, mbeke korwa igoro aa, togende. Omong'ina ere nabo agotigara iga, atoganye. Ah, nabo ngotebia omwana akore. And do we need anything? Eeh egetabu ne egetabu ne ekaramu. Oh. Eh bono, morangere omwana oyio iga atarete. Jerusha! Hey! Kora naki? Hey! Ndetera ange egoti yane eyemo abwo alafu na ege size book na ekaramu. Mm, eyio bono iga nabo ekoba buya. Alafu omong'ina oyio, Ehe. omwaka oye nere oria kwaigwa Twabwata visa free. Mwaka Oria ooneti oborimo. Oria mwa- Eh. Eh, bono, ori- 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 ori osikire tu engaki eria iga. Eh, oria ooneti Osikore oborimo. chibesa chi'amang'ana amaremo gose naki. Ooneti akaria elfu mia nane bwana. Eh. Omong'ina oyo achandegete Omwa- mono. namanyire ekesi eke. Naende goeta omwana oye bwana, emetienyi etato. Rigoti riria otandie abarinana gaki omorani. Eyio mbuya ere. Eh. Eyio bono osieka omonto aria buna oborora ng'a oo. Oh, eh. Takomanya. Omong'ina oyo ochandekire yaani akoria omorere mana bagocha iga iga nonye bono omong'ina oyo arenge omone- omonene. Eh. Okeire bobe sana. Ndiete emege. Bono omwana oyio atiga twende tochungusu ng'a kare omochie oyio rende mwateba, tomanyete eng'encho togokora uchunguzi yaito naende tomanyete naki togocha gokora amang'ana ande. Bono omong'ina tiga atoganye, togende bwango naende toche bwango. Gose amang'ana ande naro naende? Omong'ina togokora iga, Eh. totiga togende tokore upelelezi, onye kwabwate kende kware gokora. Naende nabo okogenda gokora gose nimbwate esimi, ngokora upelelezi yane ngonyora, togocorrecti edata engima kera egento buna getakeire. Kwaigure? Mana gogoaka esimi, ngotebi rituko na echinsa, tokwamua ng'a bono na omomura oyo togochiera. Ase eng'encho omogambi is bad. Ekero oroche omwana bwa omonto agosira for three good months, moibori atamanyeti ase omwana oyo ore. Lakini bono bono tokorara aroro iga, omanyete omwana oyio egento kende ngoma ngomatere emiaka yaye. Omwana oyo nare emiaka 18 gose ense. Ekesi nkere ogesoete ime ng'a nare kidnapped. Oh, eh, ng'a kare kidnapped baria teri komata miaka, lakini abang'ina abanto bare abanene ba- ba- banchire komenya, batindete tiga torarara okidnap korokwo bono ekio bono gegochi kiaba criminal. Eyio ni criminal. Atoreka kwanza orarore ase omwana naro ororo. Sawa, omong'ina. Nabo Omogambi Aye kora- monarie. aye koratoganye abwo kwanza. Monarie eserekari okoboko kwaye nogotambe. Basi tiga torarore aye bono. Sawa sawa. Okay, okay. Jewa. Sawa. Mogambi tokwana bwango, togochia amang'ana naro ororo. Bono nabwo obogima otagete emenye mobisa. Bono gose nario gwankora iga bono. Bono aye ntete omenye aye bweka buna okwamuire. Nkware gotiga tocha mapema eri, erinde inche ntigare inche bweka kanga nanarire korwa gechemba atamete. Okampumbacha pumbacha iga iga kwambera siri iga kwang'era riberera, bono otagete gontiga ginsuku naende. Obogima nabwo obwo bono. Eh. Naye okogera ayio onsi aba. Nkogera. Neba nekina kwang'ira ase omogambi, inki okoeresera rigoso riane? Amagoso iga are amange. Oyo ogotaka maintain. Amagoso namange. Naye oria ogotaka gokora ki? Nonya na abagambi aba bonsi nabo bakomanya, lakini amagoso iga are amange. Manya aye igo. Korwa gwakang'ete gompromise ebinto, ebinto Aye inki otari gwapromise. gotigera Nyasaye buna ebinto binde ogonte ntigere Nyasaye? Igo Mbire na inche oratigere bweka Nyasaye, ngotigere ebiane lakini Nyasaye. Wrong promises echi tari binto. Eh. Wrong promise aye. Igo bono inche mobisa wrong promise. Bono aye manya aywo ng'aki oranyakore. Toimoke gochia aria ebinto biane mpange ng'ende gochia. Igo toigweti eki nateba? Enyomba tomaeti ase ere. Ntetu tobange ebinto naye, tobasa goteba ng'a ngento kende nkere kwatigerete na kerokio kwairete ebinto biane gochia abwo, nkwerete chimemory card chiane, tinteti koigwa kende gionsi ntete kobanga ebiro ebi biane Genda bire. ira bakasogisi. Mobisa nki eki gwakwana naigwe bono? Ng'a ng'ende, nabo nkoenda ng'ebangere. Genda aye, ah, tiga konya Bono otware entemi mono gwantebirie ng'a na aye. Ekebungo eke riga aria akagena karia kare aria Tiga omorango. tiga gochiesa Wo. nobogima bw'ense eye aye. Wo. Ki ki tari gento orantebi naende togobotisia ande onsi. Nonya na oxygen yonsi otang'a. Norae nondigi, Bono bosa. nondigi. Gose abana nogasenia komenta. Inche nabo ntigarete obofata iga. Ase nare mbwate evidence ng'a nimbwate omwana. Inche bono naye ng'a ogochia goangaika, inche gotigara peke yangu ndagere inche bweka. Aye bono nkoenda ore naende ochake obogima aye bweka, ogocha gontishia, ng'a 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 ng'io ng'io ng'io. Bono inche gose kwansa nkoenda ande ngochia ng'ende nonye eparish njoine obo oboseminary, gose ensemo okongambia bakungu bandure mono. Kemonto oyo kere ase ogonchorire okorarire ekebago kere ase gekong'ita, ah kwansa bobe, eribu yane ere emesa igoro. Oyani, oyi amang'ana asarekire. Kwani inki? Omochie omonto oyio inga iga igo oibeche na tata omino, omosikari. Omosacha oyo otaga? Ee, omosikari. Inki kere kwani Sagi. bakobwata? Gose ng'wete bagochi kobwata omomura okorokwa Sagini. Inki akora? Ati nere obwate Nyabeta, bono inche ngumete. Nyabeta oria osirete? Ee bono. Kwani naki amobwate? Timeti gose. Nere omokidnap ki? Naigwete Bono naki. tinkomanya, tinkomanya lakini naigwe buna mama omwabo agoteba nimanyete nanche nanya koyotegerera moshi na engoro. Mama omwabo Nyabeta noe inga iga iga. Omong'ina oria mama obo Nyabeta? Ee nere mama omwabo Nyabeta. Iga acha koripoti? Ee. Omosigari Kumbe ocha. omoreteire evidence. Tata omino orangeria ng'a omosikari. Sagini ase eria aye rikare. Bono tinkomanya naki biare naki akabwate Nyabete ase bono. Ase eng'encho Nyabete ekero asirete, nonya Sagini oyo omonyene ng'igotera bakamorigirie igo. Igo oranyore ao tinkomanya bono. Mara. Ao tinkomanya lakini ekiina eke ndoche gekoba egekong'u. Onye omonyorete tare komoira sobo rende ng'a nanyorire nyabeta juu, nkorigi kwariga aramoikie sobo, amanye komoira rende gaki. Biakong'ire biakong'ire. Bono naki ebro ebro yane, omanyete amang'ana nare gocha wamokong'era buna aya. Lakini ao, nomogambi are, naye na omosikari, tiga abande bare naki bagokora amang'ana aya. Ayio ntori gwesoyia Buna omonto okorora amabera ansagi. Ere nki akoirera omoiseke obande, are koramoikia sobo aorokie ng'ina naki moiseke oyo ngoyo. Amanye komoira achie kobera Potifa inge babe emanzi yaye, omonto oye. Neba, neba iga are koramoika isobo, gose eshauri ya kisayi omanyete. Omosigari takora omoting'ana, omoting'ana togende ime ekina kegambirwe mama akomanya. Nchera twarire omorembe ase enkoro yane ime, namanyire mokamura oikire aa. Naende tari eki gioka, omwana one, igo okondoseria endagera naigwe buya. Ekorekana nyoka nakoro nakobundisete buya ng'a naki okorosia endagera, endagera yaye egwansa sana, nkoigwa endagera okondoseria engiya kobu ko kobua eye eye eyenarete koria iga iga. Naende igo ikobwate empango yanga yane ndoche ng'a mbuya ogonsiberia, ase eng'encho bono toroche bono kemutanango nere obwenerete ogonsiberia rende ogosiberia iso rende eyanga, na mama omino noroche nere buna akokwa nere amang'ana amange abwate. Inche ndoche ng'a nigo ng'isanegete, na ntiga ndarakoborie omwana one. Bono oyonde oyo omogaka oyo nkwamwakera bono esimi mwagamba naye mwagambire nere? Buna riria nagotebia. Ntokwana nere kimambia, ontebie ngontomera are chibesa, ngore amabati. Aba amagati amabati aito nyagache buya, ase gose oboibi mbore ekenyoro ekero omonto agocha aibe. Konyabeka enyomba ang'e iga gose nirongo igoro, alafu ne chibesa nchire agontomera ngore nonya na omochere ne ching'ende iga, echi chirai chiratigare korwa ase chiamabati rende iga, nchake gokora rende ebiasara iga. Ah, nagokire. Bono, bono ndoche rende bono, ma bono omwana one mogusu bono obeire omosacha bono omanyete ng'a naki ako akorenda enka yaye.